payabak po kaya katamungan. Yabe tala po king panalangin kaniting misa ding makatugi. Para king kapasalamatan dari Sardas and Luz Medina and family, Jaime and Adena David and family, Cleo Solihon, Nino Ocampo, Zenaida Castro, Lori Jimenez and family, Rebecca Erese and family, George and Thelma Lintag and family, Generosa Canlas and family, Irene Legutan and family, Ronald and Christine Alderite. Para king birthday ng Maria Elena Nugid, para king ligtas dang pamaglakberi Bert and Angie Bautista, para king special intenciones dari Mary Manet Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick and Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Dairit, Stephen Floyd Gopez, Camille Angelica Nuki, Jason San Luis, Christian Licanlas, Edelwina Lim, Ria Faye Tabud and family, Ray Palafox and family, Leia Marie Espiritu. Para ka ring malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Rubia Gonzales, Melissa Villanueva, Maricon Makadangdang, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Milger and Antoinette Javier, Clarita Dorwelo, Irene Notencio, Pauline Dairit, Josie Palafox, Emeline and Takaw Inoue, Emiliano Di Maano, Luz Vimindaco, Maria Rina Apostol, Toby Teodin, Bonifart Gonzales, Lilibet Supan, at ding sablang kapatad ama sakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamantabe at proteksyon ng banal na espiritu, king pamilya ng Ani Rason, pamilya ng Antonio at Josefina Guevara, pamilya ng Alfredo Jr. at Amelia Julian, pamilya ng Bert and Angie Bautista, pamilya ng Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya ng Socorro Tiksay, pamilya ng Eusebio at Norma. At para king hanggang kapainawan daring kapatad tang Mayango Nabie, Di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla and Olga, Mario, Arsenia, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Jose, Trina and Perla, Benedicto and Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Honorato, Edgardo and Martina, Estrella, Villa Hermosa and Charito, Agaton and Consolacion, Eloy Sr. and Purita, Richard Jules, Sar Noel, Maria Nieves, Erlinda and Alejo, Florence and Alberto, Maria Clarissa, Samson, Albert, Mariano, Magdalena, Soliman, Josie, Estelito and Pastora, Victoriano Jr., Danilo, at ding sablang kaladwaking purgatorio, at detang alang makaga nakakarela, at ding sablang mete ulining pandemic. At makanyan mo naman para king kaligtasan ng balang metong, at king kalagtasan daring kaya katang frontliners laban king COVID.
Dagyo naningig pa, amponing anak, amponing banal, ay Espiritu, ing grasya ning ginutang Heso Kristo, ing lugod na ning Diyos, at ing sala ning banal ay Espiritu, manatili kaya kayungan. At yuta na king kalabi ng anam, ning karaniwan na panahon. Sisyantalagan rin kaya katang kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi, kaniting banal na misteryo. Magkumpisal ko, at kaya kayo kapatad, huling may kasala kong king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapu ko, kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, kang at Santo, at kaya kayo kapatad, ing panalangin niyo ko, king Diyos aginutam. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamu, at king pangapatawad na ring kasalanan tamu, dala nakatangan sa king bie alananga. Kaluluwan mo kami, Ginoo, pagkaluluwan mo kami, pagkaluluwan mo kami, Ginoo, pagkaluluwan mo. Kristo, pakaluluwan mo kami. Ginoo, pakaluluwan mo kami. Pakaluluwan mo kami. Teka mata sa banwa, kapaya karing tao, kayang kaluguran. Liyaking Diyos, king peka mata sa banwa, kapaya karing tao, kayang kaluguran. Inong Diyos, arining banmo, Diyos sigpang mayupaya, sasamba, pasalamat, parangalanda ka, sasamba, pasalamat, parangalanda ka. Liyaking Diyos, king peka matas abanwa, kapaya karing tao, kayang kaluguran. Liyaking Diyos, king peka matas abanwa, kapaya karing tao, kayang
kaluguran. Manalangin tamo, o mapamakalulu, at mapibabatang Diyos, paboren meng saslag ing aldomo, karing marok at karing maya pataw. At pagkalub mo ing uran mo karing darapat mayap at karing darapat marok. Salamat king kaya kang kapibabatan at tiwala. Ibayo mo rin kaya kaming puso. Pagkaluban mo keng panahon, dagol at mamunga, anting alagad ng Jesus ay anak mo. At payabot mo kaya kami, ingatanggap mayaing balang metong king kaya kang alangku pa sa lugod at tiwala. Gawan mo king antikaniti yang paralan, dagol, ing kayarian mo busalmi. Itiadwan mi kapamilataning ginuming Yesu Kristong anak mo. Ang mabibiyat magari kang bemwat ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Pamamasang iba't king libruning kabiasnan. Alang aliwang Diyos subali kaya ka, ami ka masabal king sabla-sabla, ang nuketi sukat mong patunayan, king kapilan man e kasinalang minatol, mit mong katuliran. Ing kekang sikanan, ing sibol ning ustisya, ing kayupayan mo babaw ning sabla, gagawa na kang mapaglunos, karelangan. Pakilala mo yung kekang sikanan nung tututulan dayng upaya mong miral at papakit mo yung kamulangan ding makibalo king upaya mong yan. Dapat agyang ginuna ka ning kayupayan magdalang lunos ing kekang atol, ing kekang pamamahala magdalang kahigpitan, uling buryan mumu, tambing ng atsu, king kekang kayo pa yan. At king antikareting kararaptanan, tiruming kekang balayan, ing sukat lang pakit ganaka, ring makatuliran, at kekang anak, dirinan mong maragul akapanenayan, babye kang dalan, king kapanisyan, para karing karelang kasalanan. Ing amano ning Ginoo. Ginoo, malam ka at mapagpatawad. Pablasang malam ka at mapagpatawad o Ginoo. Karing sablang mamaos ke ka mitmo kang lugod. Ginoo, dalangin ko ke ka, sana pakiramdaman ng kakong dalong, ke ka sanang tingiran. Ding bansang ke kang lelangan, ke kala lumapit, bansambat mo nye kapuryan, king ke kang lagyo. Mayupaya ka at darapat bage, ama kapagmulala, bukod mong ikayong Diyos at alanang aliwapa. Dapot ikaw, Ginoo, Diyos kang mapaglunos, ating lugod mo alang kapara, mapibabata ka, at parati kang malugod at tapat. Balikdan mo ko sa at lunusan, kening kang talasuyo, ipagkalub mo, ing sikanan. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Caringtao, Roma. Kapatad, daratang niya ing espiritu, bansaw pa nakatamo, uling tao tamong mayna. Uling etamo man balo, nung makananutang manalangin. Dapot ing espiritu, ya mismo ing magparalumpo, arapaning Diyos, para kay katamo. King dalong eraman apasyag,
dingamano ning tao. In Diyos Ama nakit, ang ganaking kabubusala ning puso ning tao, balo na ingatyo king pilubluban ning Espiritu. Uling ing Espiritu, ya ing magparalumpo, king harapan ning Diyos, alang-alang king kayang balen, at agpang king kaburiana. Ing amano ning Ginoo. Itamo nga po, awsan da kayong kakaluguran nga naning Ginoo. Uling ing sablang dimdam ko, kangigpa ko, pepabalo ko kaya kayo. Ing ginumanatili kaya kayo mamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. Salita niya namang Jesus karing tao ing metong pang talimhaga nga na ing kayaryanan ning Diyos, kawangis ne, ning meto nga taong sinalbag, mayap abini king kayang asikan, minsan na bengi, kabang matudtud laring sabla, di natanging kasalang, at sinalbag yang bining marok adikot, busal ning trigo, at kay bat, mekoya, inyang tinubo at memo nga ing trigo, linto mo naman ing marok adikot. Inya ding alipa na ning menasik, linapit la kaya ngara, puwari, mayap abini, ing kaya kayong silbag Gino. Makananong mi kasamot dikot amarok, nga nang mekibat, depatana yan, ning metong kung kasalang. Kitang daring kayang alipan, buriyo po, ing putputan mi ing dikot. Nga nang may kibat, aliyo, magkang king pamamutput yu, pati ing trigo, tuki. Paboren yung parehong tumubo, ang gaking panawon ning papalot. Potang oras ng palutan, sabyan nyo karing talapamalot, tipunan yung mumuna ing dikot, at saka yu aptasan at dulukan, at tipunan yu king kanakong kamalig ing trigo. Ing mayap ng balita ning kakatang kaligtasan. I experience yun na ba ing may discriminate. Ako inyang fresh graduate ko. Mag-apply kanitang obra king Manila. Nga nanitang karatula, nitang meto nga bigati na kumpanya. Non-UP graduate.
none. Ateneo graduate, none. De La Salle graduate, need not apply. Eda pa manikit yung performance mo keng karelang test, keng karelang interview. Eda pa manikit yung performance mo keng obra. Eda pa manikit yung attitude mo keng obra. Keng lagyo na pa ning school mo meus gana ka. Keng probinsya pa mo apenibatan mo me judge na ka. Bakit wari deng mong UP Ateneo Lasal ilareng mga galeng. Then muwaring taga Manila reng mga galeng. That was during the 80s. Ako nabalo ngeni. Tungkol yakareng taong mga selan, mag-discriminate at tolerant ing ebanghelyo ngeni. Detang papabor keng extrajudicial killing nung nuing lawed akareng misasangkot king droga dapat lang pamaten. Bagay akarela ing ebanghelyo. Detang susuport keng death penalty ing lawed akareng mag-murder at rapist dapat lang masilya elektrika para karela ing ebanghelyo. Kareng relihiyo na maningayat magmayabang, ila ka no ring miligtas, bagay ang panyalamin karela ng ebanghelyo, mas mga selan lapakingapong Ginoo. Agpang kang Jesus keng ebanghelyo, ing Diyos, kano biru-biru, kano basta-basta, kano agad-agad, manusga. Agpang kang Jesus, ingapong Ginoo kano is slow to judgment iya. Paano pa yan o kanuning Diyos igpa? Ding marok adikot, ang makasamot king mayap atanam. Paano pa yan o kanuning Diyos igpa? Ding marok ataw, ang makasamot ka ring mayap ataw. Lonyeng pekibat na ning master. Kareng kayang slaves, amangot ang gagagad, mamalagwang mamutput mga wani king dikut, amisamot king trigo. Lawen yung pekibat ning master kareng kayang slaves. Mangot ang gagagad, mamalagwang mamutput mga wani karing marok, amisamot karing mayap nga na aliyo. Paboren yung parehong tumubo ang gaking panahon ning papalut. Eya ka no masela ni nga pong Ginoo. Eya mag-discriminate, tolerant ya. Kasi kanu, He is the God of all. Ginoo dering sabla, papakit yang lunos, kanino man, kasi kanu, Ginoo dering sabla. Nga naning kakatang mumunang pamamasa keng Ingles, there is no God who has the care of all. Iyamu, sabi na pang Matthew 5 verse 45, at yung kakatang pamuklat na panalangin nga na, paboren ng saslaging aldo na karing marok at mayap, babaldug ning kayang uran karing darapat mayap at darapat marok. Maselan, mag-discriminate, tolerant ya kasi, aintindihan na ngan. Kasi, ing puso ning tao yang tatangalana nga na ning kaduang pamamasa, Diyos yang manakit, angga king kabubusalana ning puso ning tao. Eya maselan, eya mag-discriminate, tolerant siya kasi aintindihan na nga na ning first reading. His mastery over all things makes Him lenient to all. Malunusan, mapanupaya, kaya uling konsentidorya keng mali. Enoborin paput-putreng marok adikut, uling konsentidorya king marok, king kasalanan. Makanano yung konsentidori nga pong Ginoo, na naman panusigan ng mali, marok at kasalanan. Makanano yung konsentidori nga pong Ginoo, na naman panugalyan ng mali, ing marok, ing kasalanan. Naman magpatay mali siyang manayimik po, tangakakit ng mali. So, eya pamangonsinting pamanupayana.
na naman pamayapan ning marok alantara ng akakit. So, eya pamagbulag-bulagan ning pamanupaya na mapanupaya ing Diyos uling konsintidur yaking mali, uling magbulag-bulagan yaking marok, no uli kanong mapaglunos siya. Mapanupaya kasi iya ing Diyos, awang di mabilang nga nanitang kanta. Malunosan niya, mapaglunos siya kasi miwangis la kano halos ding taong mayap at taong makasalanan. Oy ning pupunto na ning ebanghelyo, miwangis milupa ing wheat and weed, ing mayap patanam at marok adikut, inya ing pekibat ning master king kayang karing kayang slave, aliyu nung putputan yu magkang king pamamputput yu pati ing trigo tuking maputput. Haliwa mo po ing wheat ampong weed ing miwangis, agyang ing pale at inyang kawangis sa dikot. I can attest that uling inyang anak kong malati potang mandikot kaming pale. Mo uling magbusit ko. Neng kay nga puputput ko ing pale aliwa ing dikot. Uling miwangis la. Akit mo potang mamungala. Aliwala bunga. Baliyo po itang bungang dikot na misasamot king abyas. Oy ta. Lamikanda yu kano'y tsura. Ding taong mi kasala at ding taong mayap. Inya, gusto ing usgan lang agad-agad. Gusto ing pamarokan lang agad-agad. Detang taong katulan. Detang taong kingkekatang lawe. Kanais. Who can really tell among us right now? Sige, denan keng premyo ing makagawa kanini. Who can really tell? Nino ke katamo, ing marok adikut at ing maya patanam, ing bad grass at ing good plant, ing wheat at popa ing weed. Sige, lawen nyo ring siping you. Abaluyen, ino ing wheat ang po ing weed, ing dikot o ing tanam, malayo ako pala ing dikot. Miwawangis tamo mo, milulupa tamo mo, male mo ing isipan mong bad grass. Mas bad grass ka pa pala kaya. Male mo ing isipin mong marok ka dikot, mas marok ka pa palang dikot kesa kaya. Inya, may puputputan ing dikot. Pota ing sarili mo, yang putput mo. King lawe mo, you are wheat. King lawe na pala ni nga pong Ginoo. King puso mo pala, you are weed. Dikot. Kalakas dalob rening slaves. Mangutang king master. Buriyo pong putputan miing dikot. Dabalo, baka yung sarili da pala, yung kailangan putputan, mas dikot la pa pala. Kareng pag-isipan dang marok. Inya, ko lalawe, king itsurang makalantad. Ko lalawe, king itsurang makaluwal. Lumawe kayo, king pusong makapanpan. Ing bukod mong piyusgahan, king gusto at mali, king marok. At maya papanugali. Pwede kang maging mapanupaya, malunusan, kalupanan ng Diyos. Potang balo mo na kanong kilalanan ng kekang sariling katbud at kakulangan. Potang akikilala mo ing kekang sariling katbud at kakulangan, mo na agawang manusga, nino ing sagad king karokan, nino ing sagad king kayapan. Potang malino keka, nabukod mong ingapong Ginoo yang alang katbud, yang alang kakulangan. At nung ing Diyos mismo, bukod alang katbud, alang kakulangan, maselan, itamu pa ing mas maselan. Amatbod at kulang, who am I na matbud at kulang? Who am I para maging maselan, para manusga, kabanging alang katbud? At kulang manusga.
You will end up mapanupaya, malunusan kalupanan ng Diyos. Potanging lawe mo karing balang tao, antiyang tanama tutubo pa mo. Antiya pa mong tanama ating pag-asang mamunga. Umeya pang mikapupol. Maging ka kanong mapanupay at malunusan kalupanan ni nga pong ginupotang ing lawe mo, ing turing mo king sarili mo, samutan. Samutan na mayap at marok, samutan austo at mali, samutan na masanting at matsura, kapilan man perpekto. Maging ka kanong mapanupay at malunusan kalupanan ng nga pong ginu, potanging lawe mo karing taong mikakasala, dikot amanira. Nune, tao, potanging lawe mo karing taong mikakasala, tanam amakalunos. Uling ing bunga da mayantala. He who has mastery over all things makes him lenient to all. Sasalpantaya ko, dinalangking banwat iyatu at kang Yesu Kristong anak ng bugtong aginutam. Ngagliking upaya ning banal ay Espiritu. Mibayit kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato. Mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete. King katlong aldo, sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk wananing Diyos, igpang mayupayang tutu. Ibat ka rin, magbalik ya naman keti, banmukum karing mabye, ampon menga mate. Sasalpantaya ko king banal ay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang miering mete, at king bie alananga. Amen. Maralastang panyubukan ning muani nga pong Ginu, dapot mabagal yang mimwa at malagwayang mamatawad. Aduan tamo kaya minsan pa itubod ning Espiritu ning pamamatawad na karing sablang tao. Nga tamo ning manalangin Ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. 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 Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan dari Sardas at Luz, Jaime at Adena, Cleo, Nino, Zenaida, Lori, Rebecca, George at Telma, Ene, Rosa, Irene at Ronald at Christine. Kambeda ding kare-kare lang ang pamilya. Tanggapan na mo naman sana ning Diyos ing kapasalamatan ning mag-birthday
Maria Elena, ipagkalam na sa kapag nasandang safe travel, di Bert at Angie, pagkalam na sana ning Diyosing special intention dari Mary Manette, Nelson, Ocelito, Dicat Ellen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Stephen Floyd, Camille Angelica, Jason, Christian Lee, Edelwina, Ria Faye and family, Rex and family, Ati Leia Marie. Ipagkalam na sana ng Diyos yung kapag nasandang speedy recovery, good health at healing ni Sister Benita, Remigio, Robia, Melissa, Maricon, Ronnie, Perry, Rose, Milgar at Antoinette, Clarita, Irene, Pauline, Josie, Emily Natakaw, Emiliano, Luz Biminda, Maria Rina, Toby, Bonnie, Fart, at Lilibet at ding sablatang kilala na masakit at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Ipagkalam na mo naman sana ning Diyos ing pamanantabit protection ning Banalay Espiritu King, pamilya di Annie, Antonio at Josepina, Alfredo Jr. at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Ray, Socorro at Eusebio at Norma. Pagkalam na mo naman sa kapag nasantang kaligtasan, king balang metong at karing katang frontliners laban king COVID at Yuli no sana king Kayariana ding kaladwada rin Manuel, Teresita at Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla at Olga, Mario, Arzenia, Siriaco at Rodolfo, Emiliano at Nieves, Jose Trina at Perla, Benedicto at Rodrigo, Mark Romwald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Honorato, Edgardo at Martina, Estrella, Villa Hermosa at Charito, Agaton at Consolacion, Eloy Senior at Purita, Richard, Jules, Sar, Noel, Maria Nieves, Erlinda at Alejo, Florence at Alberto, Maria Clarisa, Samson, Albert, Mariano, Magdalena, Soliman, Josie, Estelito at Pastora, Victoriano Jr. at Idanilo. At ding sablang kaladwaking purgatorio, detang alang makaga nakanakarela at detang mete uli na ning pandemic, ipanalangin taking Ginu. Ngeni adwan taming sarili tamong kapagnasan. Akakit mo Ginu ang gaking kabubusalan daring kaya kaming puso. Balo mo nung nuna anti talaban ning kaya kaming ketasan paginakit kayalan kapanupayan ing pamangailangan ming mamatawad. Itubod mengeni kaya kaming espiritu ning lugod. Ban makapamatawad keng makabuklat a pilubluban at apa sulungan miya ing tunay kapayapan Kristiyanong. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi.
Manalangin kayo kapatad ban, ing kakatangdawon matanggap ya, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Manalangin tamo, o Ginoo kapamilat ng dareting ayin, kaya kaming darala, king kekang arapan ban parangalanda ka, idala mo kesanang ilapit king kaligtasan, tanggapan me ing ganap a sakripisyong binye mo ke kami, papagbanalan me, antimonong makananong minsan, pagbanalan me ing sakripisyo ng Abel, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma na tiliya kaya kayo. Iyat nayo laring puso yu. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin. O yigpa Diyos kingalananga at lubus mayupaya at syukya kaya kaming biye, pangimut, at pangataw, king pamibiyebye mi aldo, daranasan mi kekang lugod, king lugod mong tenam, king metoyato, binyene ning kekang anak, ing banal ay espiritu bilang ing mumunang bunga, ababye garansya, king akayabe mo kami, king siping na kapilanman. Kambering sablang koro, ring angeles karin banwa, daralit ming kekang ligaya, makyabe kami nga langtok ng babye kapurian kekat ngami ngening kakanta. Hosanna, kakatas kataasan. Hosanna, ing kakatas kataasan. Nuwan ing darata, ing lagyo ning ginuon wan yan. Lagyuning ginuon wanya. Hosanna, ing kakatas kataasan. Hosanna, kapin banaloyig pa, iking panibataning sablang kabanalan. Uli na nitapag para lampumi. Pabanalan mo sana dening ayin king espiritu mo ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayo yami dawon kusang loob, king pamaylas at kamatayan king waning tinape, pasalamat ya kaya ka piraso ne at binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan yeti, ikongan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kingwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyane ing kalis ka rin kayang disipulo, nga na tanggapan yeti, ikongan at minumko kaniti. Itiya ing kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kaya kayo at para karing sablang tao, banketa, may patawaran la ring kasalanan. Daptan yo'y ti bilang kapigaganakan kanako.
Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Itingtinape otang minum kami kaniting kalis kekang kamatayan ke kami yang pasya hanggang na king datang ka king ke pangliga aya. Inyang inigaganakan miyoyig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Darawon miyakeka, iting tinape na ning biye, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan, ing pepalyarian mo kami, matang pangtalakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuwa mo, kingi kami ngansang may sulusulo king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o yigpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Baan miganap yaking lugod, kambening kaya kaming Papa, Francisco, ning kaya kaming Obispo'y Florentino at ding sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepaynawa na at mananayang pangasubling biye at ding sablang mayangon na king biye tanggapan mo sa king maligaya mong harapan. Pakalulwan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananggaban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kayabe ng San Jose akeyang esposo, kayabe da ding apostol at ding sablang santo at inupad king malmong kaburian king kekabana ning panahon. Purian da ka at paligayan kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at kaya igpang mayupayang tutu kagum ning banalay Espiritu. Pupurian da kat parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tang mit mong kapanaligan at lugod king igpa karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Misambon yaing lagyu mo datangin kayayan mo mi pamintuan lugmo ketisu ulit antiban nuwa mi pamintuan loob mo ing kakanan ni ngaldo aldo ibigay mo ke kami ngaldo ngeni yampo ipatawad mo ke kami ding sa alami keka antiin pamamatawad mi karing mikasakla ke kami mga emuke
Pai isaul king tukso Nune ikabus king marok Ikabus mo kami o ginuking sablang marok Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panawon mi ban king kasaupaning kaya kang pakalulu Parati kaming mikabus king kasalanan At miligtas king sablang kaligaligan Kabang manenaya kami kambening maligayang kapanaligan King panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiye ko kaya kayo. Mo sana babalik danding kaya kaming kasalanan. Nunelawan mo ing kasalpantayan naning kaya kang iglesia, pamayapan mempon bilugan, agpangking kaboryan mo. Ikang mabibiyat magari, manggaman king alang angga. Ing kapayapanan ing ginumanatili sana kapilanman kaya kayo. Ipakit tamo nganing mika kami itong tamo king kapayapan. Niyoing kordero na ning Diyos, niyoing milalakoging kasalanan na ning yato, nuwan laring bayayawus king apuna ning kordero.
Manalangin tamo. O mapamakalulong igpa, dinanda kesanang bayong parasan, dating misteryo, akya kaming pagmasusyan, yata king tung abayong bie keka, iti aduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ing ginuma na tiliya kaya kayo, at bendisyonan na kayo ning Diyos amayupayang tutu, ing igpa at ing anak at ing banal Espiritu. Kaya katamong misa mi dawon ne, umena ko king kapayapan ng Kristo.